kan San Roque, Camaligan, Camarines Sur. Aki ni Victorino P. Samosa, sagud ni Marisa M. Moran. Buot mag-agom kay Mary Joy Cortez Rodriguez, 27 anyos, daraga kang Mahogany Street, Liboto, Naga City. Aki ninda Ernesto C. Rodriguez, sagud ni Merly A. Cortez. At natawag para kay Miguel Paulo J. Orilla, 33 anyos, soltero kang 102 Reynosa Street, Vista Verde, Cainta Rizal. Aki ninda Edwin P. Orilla, sagud ni Hasmin P. Wego. Buot mag-agom kay Tricia S. Blancia, 31 anyos, daraga kang Zone 5, Mahogany Street, Peña Francia, Naga City. Aki ninda Manuel O. Blancia, sagud ni Emelita R. Sarsaba. Ikatulong tawag para kay Carlo Benet Rivero Galan, 31 anyos, soltero kang Maligaya Street, BCS, Naga City. Aki ninda Carmelo Galan, sagot ni Maria Lourdes D. Rivero. Buot mag-agom kay Reyna Ana Paquito Pahati, 32 anyos, daraga kang Liboton Street, Naga City. Aki ninda Alfredo Pahati, sagot ni Nancy Paquito. Ikatulong tawag para kay John Ray Kakay, soltero kang Block 22, Rosal Street, San Pedro 9 Subdivision, Barangay Bagbag, Novaliches, Quezon City. Aki ninda Angelito Kakay, sagot ni Brenda Vargas. Buot mag-agom kay Sheila May Lavapie, daraga kang Zona 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ninda Salvador Lavapie Jr., sagot ni Rosario Benaga. Ikatulong tawag para kay Alvin O. Lagarde, 32 anyos, soltero kang Block 1, Lot 41, Kensington 9, Lancaster, New City, Navarro City of General Trias, Cavite. Aki ninda Serviliano O. Lagarde, sagot ni Solita C. Openda. Buot mag-agom kay Winlove B. Berha, 32 anyos, daraga kang Zone 6, Sitio Copradias, San Felipe, Naga City. Aki ni Wilfredo P. Berha, sagot ni Elizabeth S. Borja. Kung sisay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda ning banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po magdulog sa satungkura paroko o magdyan po sa opisina ng parokya. Salamat po. Diyos maray na aga po liwat sa satuya agabos. Ngunyan po ikaduang pulong Domingo kan ordinaryong panahon na may tema ang kaligtasan para sa gabos. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minabot niya na ang gabos madara sa kadean kan langit. Ang tema kan liturhiya niya to niya na Domingo, iyo na ang gabos inaapodan na magbaklay sa dalaning kaligtasan. Ipamigdi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa paghinguwa na makantahan ang grasya ng kaligtasan. Ang mamanoyo po ang satuyang Santa Misa ngunyan. Iyo po ang satuyang pura paroko, si Reverendo Padre Felipe P. Colvera III. Matindog po ang gabos sa pagpuon ng Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang ng tao. Pagkamuot kan Diyos. Sin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasa ito kapos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa ito kapos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Sa law kayo ng misa, nigibuhon man nga to ang pag-instalar asin normal na pagsubo sa mga nagkapirang bagong lektos sa tuyang parokya. Pamibing nga to sinda para sa maugmang paglingkod sa pag-ibok sa ilang apostolado. Bukod padago sindang magrarom sa pagkubot asin sa pagkamot sa mahal na Diyos sin sa kapwa. Mga tugang, ako ang taas tong mga kasalan, tanganin kitang magkanigong magselebrar ng mga banal na misteryo. Tapos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa ito mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles sin Santos, sin sa ito mga tugang, ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamahal. Asin pagkapatawadan sa mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasaturan. Amen. Kagurang na maheraka, kagurang na maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurang na maheraka, kagurangan maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga tao marahay ang buod. Inuumaw mi ka, inurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, dakula mo kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aansa mo pakimahera, ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama,
Mamibi kita. Ikaw, O Diyos, sa nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai na hihiling na karahayan. Pabulosa ang kaladman kan pagkamuot mo sa mong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo, sa gabos, asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imo mga panuga na nangungurog sa gabos sa pagmaot. Huli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kay mong nabubuhay ang sinagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon, na yaon ang pangangalokan kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi nin pagpapabanal. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, giboha ang katanosan, huli tatulos madatong ang sakong kaligtasan, asin ang sakong pagtubos, ipapahayag. Ang mga taga-ibang banwa na maayon sa kagurangnan sa paglingkod, tanganing mamutan ang ngaranin kagurangnan, asin maging sa iyang mga surugoon. Sa lambang saro na naglilehe kun Sabado, asin da ikaya nagbabasang-basang, asin naguutob kan sa iyang tipan, ang mga aking ini dadarahon sa sakong banal na bukid, asin ipag-uugmaninda ang sakong harong nin pamibi. An sa indang mga tinutong na atang, asin mga dolot, aakuon sa sakuyang altar, huli taan sakong harong, aapudon na harong nin pamibi, para sa gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan, benendisyonan kita nin Diyos, asin magliwanag sa tuyaan sa iyang lalawgon. An sa imong dalan, ikapahayag sa kinaban, an sa imong kaligtasan, ikapahayag sa gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan, Mag-ugma ang gabos na banwaan, asin mag-awit na maugma, huli tamatanos ang sa imong paghukom sa katauhan, asin inaampon mo ang mga banwaan sa ibabaw nin daga. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrokyaw kan marhay na bareta sa mga pagano. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ini ang sinasabi ko sa inyong mga pagano. Sinugo ako sa mga pagano bilang apostol nindo. Asin kaugmahan ko na ako sinugo. Alagad ang katuyuhan kaini, iyo kung paanong magibo ko na arogon kamo kan sa kuyang mga kadugo, asin ikaligtas ko ang nagkapira sa sainda. Kung huli kan pagsikwal sa inda, ang kinaaban nakabalik sa Dios, ano ang magiging kahulugan kung sinda ako on giraray? Mayong iba kundi ipagkabuhay liwat, gikan sa kagadanan. Dai binabawi nin Dios ang sa iyang mga balaog, asin ang sa iyang pag-apod. Kamo kaidto, nagsumbikal sa Dios, asin ngunyan, kamo nahirakan, huli kan sa indong kasumbikalan. Siring man ngunyan, sindang nagsumbikal, tanganing kahirakan, siring na kamo kahirakan. Ang gabos na tawo, linaom nin Dios sa kasumbikalan, tanganing ang gabos sa iyang mahirakan.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindupuan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosok kay San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa Tiro asin Sidon. Sinsarong babaeng Kananeya sa runa na ito, nagkurahaw sa iya. Kagurangnan akin ni David, kay raki ako. Ang sakuyang aking daraga, may demonyo, dahil sinimbag ni Jesus. Kaya dinulok siya kan mga disipulos asin kinaulay, dangugaman, na nagsusunod sa to asin nagkukurahaw. Sinimbag sinda ni Jesus. Sinugo ako para sana sa mga nalalagalag na mga karnero sa Israel. Inabot sindakan babae, nagsamba sina kimeherak. Kakurangnan, tabangi man ako. Si Jesus nagsimbag. Bakong marahay na ang tinapay para sa mga aki, kuahon asin ibahog sa ayam. Alagad ang babae nagsabi, totoo kagurangnan, alagad ang mga rakdag nahuhulog sa lamesa nin kagsadiri. Si Jesus nagsabi, babae, nakulang gayo ang sa imong pagtubod, mautob man lugod ang sa imong minamawot. Sa oras na ito, narahay ang sa iyang aki. Maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po. Maray na aldaw liwat sa indugabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Kung niya to ang sa itong pagurupurok sa paggamit kang kapirang tataramon sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangob. Babae, nakulang gayo ang sa imong pagtubod, mautob man lugod ang sa imong minamawot. Nagtapos ang Ebanghelyo sa pag-umaw ni Jesus duman sa babaeng Kananeya sa rong pagano. Nasabi niya, huli kan sa iyang pagtubod, ang sa iyang minamawot, itinaon ni Diyos sa iya. Itinaon ni Jesus. Miski nga ni, kung nahiling niya, kung nadangog niya to sa Ebanghelyo, miski nga ni, sinabi ni Jesus na di siya maninigo kan bagay na ito. Alagad huli na lamang kan sa iyang pagtubod, kaya itinao sa iya ang siring na bagay. Sana makaigama kita ng siring na pagtubod. Araman niya ito, anong klaseng pagtubod? Ang hinahagad sa satuya, tanganing ang satuyang pamibi, magkaigwanin kasimbagan sa atubang nin mahal na Diyos. Kusama bas, probably, that is our prayer sa kadakol ng mga bagay na hinahagad niya to. Sa pirang ulit na niya to na pagpapamibi, kan bagay na mahalaga para sa tuya o para sa kiisay mo na sa tuyang ipinapamibi, na itao ang bagay na iyan. Ang liturhiya niya ito, mga tugang nagpapasabot, papamidbit sa tuya, kan Diyos na matinao, sinang sa iyang karahayan para sa gabos.
Sa ino tababasahon na dangog niya to sa libro ni Propeta Isaías. Ang mga taga-ibang banwa na maayon sa kagurangnan sa paglingkod sa iya, tanganing mamutan ang ngaran nin kagurangnan. Sa kung dadarahon sa sakong banal na bukid, asin ipag-uog maninda ang sakong harong nin pamibi. Ang mga Israelita, mga Hebreo, naguhuna na sindaan o sindaan pinakaurog, sindaan piniling banwaan. Kaya para sa inda, ang mga biyaya ning mahal na Diyos para lang sa inda. Kaya akan sinabi mga tugang ni Propeta Isaías, ang mga tataramon sa Ebanghelyo, sa rong propesiya kan maabot na panahon, na miski ang mga banwaan, buot sabihon, miski ang mga banwaan na luwas sa nasyon kan Israel, aapo doon ning mahal na Diyos, asin sindaman, mag-aako ning biyaya sa mahal na Diyos. Pareha sa gayo kan sinasabi mga tugang sa ikaduwang babasahon, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, siya pinili ning mahal na Diyos, tanganing maging apostol sa mga pagano, tanganing huli sa iya, huli kan sa iyang ministeryo, huli kan sa iyang paglingkod. Ang iba, miski ang mga pagano, darahon man sa kaligtasan na pinag-o-officer nin kagurangnan. Ang Diyos, mga tugang, tagapagtao bako lang kan mga bagay na hinahagad niya to, material asin pisikal na karahayan niya to. Urog sa gabos, siya ang Diyos na nagtataonin kaligtasan kan sa tuyang buhay. Bako lang kaligtasan sa mga peligro kan buhay, huli sa kahilangan, huli sa anuman na mga kasakitan, kundi kaligtasan partikular kan sa tuyang kalagulit. Si Kristo napadigdi, bako lang taw aning kaginawahan ang sa tuyang buhay sa kinaaban, kundi tanganing ibukas sa tuya ang promesa nin Dios, ang langit, ang kahadayaan nin Dios para sa gabos. Siya ang Diyos na nag-aapod miski sa mga garo daay maninigo kan biyaya na ini na sa iyang gustong itao sa satuya. Ang ikaduwang punto mga tugang, ang liturhiya nagpapasabot man sa satuya kan pagtubod na kaipuhan niya to. Ironically, ang halimbawa itinaw sa tuya sa paagi kan sarong pagano, babaeng Kananea na sa paghiling kan mga Hudiyo, dahil maninigo kan kaligtasan nin Diyos. Kung kita naninibi, kung kita nagahagad ng sarong bagay sa mahal na Diyos, mahalaga na sa atuyang pagpamibi, porsigido, persistido, dahil untok na pagpapamibi. Inang nahiling niya to sa babae sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog. Kagurangnan, aki ni David, kay Raki man ako. Sa iyang pag-apod sa kagurangnan, nagpapahilingkan sa iyang pagtubod. Ki Kristo bilang Mesiyas. Take note how he address or she addresses the Lord. Aki ni David. Sa Biblia, ang pangaran kan Mesiyas na baabot, iyon aki ni David na magikan sa kapag-arakian ni David. Kaya when she called Jesus, aki ni David, pagpapalikan sa iyang pagtubod. Bako lang pagtubod na simple, kundi pagtubod na mayong untok persistido. Sabi sa Ebanghelyo, dahil siya sinimbag ni Jesus. Now often, we experience the same feeling na kita namimibi, mayo malang ning konsolasyon na namamatean. Garo mayo malang ng kasimbagan hali sa mahal na Diyos. Garo baga bungog ang mahal na Diyos sa tuyang bagay na hinahagad. And oftentimes, huli ka iyan, kung mayo ning konsolasyon asin kaugmahan sa tuyang pagpapamiibi, then we stop praying. Alaga dahil nagpundoan, babae. Sabi sa Ebanghelyo, sagkod na inabutan ninda si Kristo. Singgirari nagsabi, kagurangnan tabangi man ako. Ang simbag ng kagurangnan, sabi niya, bakong marahay na ang tinapay para sa mga aki, kuahon asin ibahog sa ayam. Ang mga hintil, ang mga pagano, inaapod na mga ayam kan mga Israelita. Kung kaya, pero may dikit na pagduhagi ang tataramo ni Jesus. Siguro, that is His way of proving, of testing the faith of the Canaanite woman. Alagad, ang kasimbagan kan babae, urog na nagpahiling kan sa iyang
pagtubod, totoo kagurangnan, alagad ang mga rakdag nahuhulog sa lamesa nin kag sariri. Pero baga sinabi ka itong babae, aram ko ang sakong kamugtakan kagurangnan, hindi ako maninigo, kan bagay na sa kuyang hinahagad sa imo. Alagad baad lamang, miski dikit sana, miski rakdag na sana, tawi man ako kung kadikit na bagay na sa kuyang hinahagad. Tamisingani ang mga ayam, nagkakakadman, kan mga nahuhulog sa lamesa, kan sa indang kagurangnan. Mahiling niya to. Ang klasikan pagtubod na pinahiling ka itong babae. Kaya sabi ka ni Jesus, dakulang gayo ang sa imong pagtubod. So when we pray, let it be a prayer that is constant, a prayer that is persistent. Kung aram niya to ang satuyang inahagad, kung midbid niya to ang Diyos, na kayang itaw, anuman ang satuyang hagadon sa iya, iyan mangyayari asin itatao sa satuya. Ang babae, halimbawa man, mga tugang, kan dakulang kapakumbabaan, kung kita minadulok sa atubang ning mahal na Diyos. Sabi ko kasubago, inapul siya ni Kristo sa ngaran na garo bakong maninigo. Sabi ko nga ni kasubago, garo pagduhagi, bakong maninigo, na ang pagkakankan mga aki itao sa mga ayam. Alagad sabi niya, garo baga, I am asking Lord something from you. I don't feel entitled for it. Huli nga ni bago akong maninigo. Bago akong Israelita. Saro sana akong pagano. Alagad tawiman ako, misikan dikit na bagay na sa kuyang inahagad sa imo. When we approach the Lord in prayer, kaya ipuhan kitang magin mapakumbaba. Ulit akong kita namimibi, dapat sabi kayan, total submission, kan buhay, kan sa diri niya to, sa Diyos na nakakaaram, kan bagay na marahay para sa satuya. Kung kaya, ang sarong tao na may pagtubod, miski dahil sinisimbag, o dahil sinisimbag, o dahil pa itinatao, pero may kitang igwaning dahilan, kung ano ta dahil pa itinatao, o dahil itinao ning mahal na Diyos, ang bagay na satuyang inahagad, huli ta aram ta, siya ang Diyos na nakakaaram, kan marhay para sa sako. Kaya minasabi kita, siguro bako kupang panahon, o kaya siguro bako ining maninigo para sa kuya. Ang iba pa ning pagkakataon na makapagsabi, salamat kagurangnan. Minsan siring, nagpapasalamat ako kan sa imong karahayan sa buhay ko. Ang babae, ehemplo, kan pagtubod na mahalaga para sa satuya, tanganing ang satuyang pamibi, dangugon nin kagurangan. Ikatulo mga tugang na punto, asinhuring punto. Sabi kan mga nagsurat, manunungod sa ebanghelyong ini, ang babae, modelo bako lang kan pagtubod, kundi siya, modelo man kan tunay na pagkamuot. Ano ta persistido siya sa paghagad sa kagurangnan? Because she was not asking something for herself. She was asking for her daughter. Dahil kita minasuko sa pagpamibi. Kung kita namimibi, bako lang para sa satuya, kundi para sa tuyang namumutan. Para sa tuyang namumutan. And we can do everything. We are willing to do everything for the persons we love or for the person we love. Inangahiling niya to sa ebanghelyo na sa tuyang nadangog. Tabangi man ako hulitaan sa kuyang aki, igwan din demonyo, ikasanaan makakarahay sa iya. Handa niyang akoon, minsan ang garo pag-insulto, in kagurangnan. Handa niyang akoon, minsan ang garo da ipagdangog kan kagurangnan kan sa iyang pamibi. Ang pagtubod asin pagkamuot, garo da iyan mga tugang release, tanganing makaabot kita sa satuyang padudumanan. Kaya kung kita namimibi, dapat ang pagpami, igwamanin pagkamuot, igwamanin kaibang pagkamuot. Tanganing maabot niya to ang bagay na satuyang minamawot. O itaw satuya, ang bagay na satuyang minamawot. Sa mga lectors niya na maako, na maiinstularan asin maako kan pagsugo sa pagibo kan sa indong ministeryo bilang tagapagharubay, kan tataramo nin Diyos. Kasi anong pagibo kan sa indong apostolada, gibuhon niya to, bako lang nin pano nin pagtubod, kundi pano nin pagkamuot. Tanganing sa kada bes na kita mabasa, sa kada bes na kita mahurup-hurup kung tataramo ning mahal na Diyos, kita man patalubuon nin kagurangnan sa pagtubod asin sa pagkamuot. When faith is genuine, when we do our apostolate with genuine faith, then we grow as well in the love of Christ sa pagibukan sa tuyang apostolada. Ang tataramon, bako lang ang tataramon na sa tuyang binabasa.
sa atubang kan banwaan sa laog kang liturhiya. Ang tataramon, bakong mayong iba, kundi ang Kristo, na namon asin nabuhay sa tuya. Ang Kristo, na igwaning kapangyarihan, na magtao kan mga bagay na sa tuyang minamaot, sa na magligtas, kan sa tuyang buhay. Amen. Matindugan ka, boss. Matukaw po para sa pag-insular. Please be seated. Ngunyan po, isusunod po niya to ang pag-insular asin pagpanuga nin mga ministro kan tataramon. Pipresentar po ni Maria Sara L. Elarza, Coordinator kan Lector Ministry, ang mga bagong miyembros. Aquino Sofia Simon N. Barion Arlene B. Barsaga Rosel D. Feliz Socatre Lenny Rose R. Melia Maria Sofia G. Openia Miriam N. Villanea Nestor V. Arlante Marion P. Acido Grace C. Icaro Glenda C. Hernandez Divine France A. Santo Domingo Eliza A. Referesa Dan Anthony B. Mga tugang ko kay Kristo, agadon ta sa Dios Ama, na bendisyonan ini mga pinili na maglingkod sa paagi kan ministeryo kan tataramon. Pamibi niya to, na maging sindang maimbo sa pagutob, ang katungdan na itinaaw sa inda. May pagrokyaw ninda si Kristo sa bilog na kinaban, sin makapag-umaw sa langit no na Ama. Pagbago kan panuga, ngunyan po isusunod ang pagpanuga kan mga bagong miyembros kan ministro kan tataramon. Bilang mga nag-ako kang katungdan na maglingkod sa simbahan bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kang liturhiya. Ipahayag nindong niyan ang mga panuga na sa indong gigibuhon sa atubang ng Diyos sinbilog na simbahan. Simbagong tabi nindo nin maninigo ang minasunod ng mga kahaputan. Ang nanunuga kamo na idusay nindo sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na dayupot sa tataramon sa pag-ako kang tinapay nin buhay. Opo, nanunog. Nanunuga kamo na danay kamong maging maimbod sa pag-apod sa pag-utob kang katungdanan sa indong inako. Nanunuga kamo na igagalang asin susundo nindo ang mga pagbuot ng simbahan ay papahayag sa paagitan sa iya mga pamayo turog na ang dapit sa katungdanan sa indong inako. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padago sa pag-adal asin pagsaksi ka ini sinurog ng gayo sa maimbot asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eucharistia. Pagbendisyon sa mga ministro sa liturhiya. Sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na uya digdi, pinaparigon sa binibendisyonan ko kamo bilang mga ministro rin sa tong kagurangnan, sa tuyang parokya, sa ngaran ka nama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Pagwirikan agwa bendita.
Ngunyan po isusunod ang pagbedisyon asin pagtakod kan mga lectors pin. Ang tabang sa to yaong sa ngaran ning kagurangan, Nakagibo nin langit asin dagat. mamili kita. Amang makakamhan, pinili mo ang sa imong mga aki na maging tagapagultanan sa bagong tipan. Warasan ang sa imong bendisyon sa imong altar. Ining mga pins sa paggamit ninda kaiyan sa imong banal na altar, kabalangibog ninda sa mga banwaan sa imong tataramon. Maging lugos sindang panalmingan sa pagtubod sa pag-utob kan mga banal na tugon. Ininahagad mi, uli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Ako anindo ining lectors pin, simbolo kan pagtao kan sa indong sa diri sa Dios, sin sa iyang altar. Sin sa pagirundong kan sa indong katungdan bilang mga tagapaglingkod ni Kristo sa indong papangakuan. Ang pagtao asin pagtakod kang lectors pin, tanda kang pag-ako kan sarili sa Diyos. Ngunyan po itatakod ang mga pins kan saro sa mga miyembro kan pamilya kan bagong lector. Bilang tanda kan sa indang pag-ako asin kan sa tong pakisumaro sa indang kaugmahan, kita po gabos magurupa. Matindog ang gabos sa pagbahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking buktong niya kagurangan ta. Pinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa raro sa pagkamuot, masarig kitang magdulog sa Ama, na daing nagsasayuma, sa anuman na pag-arang, nagikan sa pusog na pagtubod. Ang satong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maging dahiligan kan pagkaherak, katoninongan asin pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis asin sa salang paghukom sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahahadit asin napupurisaw sa salud kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulog kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nagaataman sa sainda,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa gudpaman sa saindang langit no na eerokan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamautan mo na magkasararo ang gabos sa tao, gibuha kaming mapagmangno sa mga pangangaipo kan kapwa, asin dainanggad kami magsikwal sa kiisayman, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Liturhiya kan Eucharistia. Matindo po ang gabos. Magpamibig ang mga tugang, tanganing ang sako asin ang sendong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako akagurangnan ang samong mga atang, nahuli ka iyan, nahahaman ang mga mamuraway na riribayan, tanganing kami nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamandadaing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherak, namuotan mo ang kinaban,
Sinugo mo sa mo, an para tubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imo mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan kabos na Angeles sin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurahang na Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minaligid, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiidi kami, kabanalaka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring diyang buot, pinasaluiban sa krus sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, sin pagpasalamat binaaki ni, asin tinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Ito ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indong. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman nin kaalis, sin kidari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo, kagurahang nan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, sin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay ni daing kasagkoran, mag-omaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo, si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya,
asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Mga tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangas kitang magsabi. Ama mo ngayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kakurangan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maogbang paglaom masin pagdatong, ng samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kakurangan, ikananagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan ni tinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na raohan kamunin katuninungan. Peace with you.
Uyan, kordero kan Dios. Uyan, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamagikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog na po ang gabos. Mamibi kita,
Huli ka ining mga sakramento kakurangan. Kaming nakisumaro kay Kristo, mapakumbabang nagangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinabang. Magkani kung makisumaro sa iya sa langit. Siya nga nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa dikit na pagirumdom. In relasyon po sa pagselebrar niyato kan Peña Francia Fiesta, ngunyan po na taon, ang September 8 po iyo ang kafiestahan kan Divino Rostro, asin ang Traslasyon Procession sa September 17. Iyo man po ang kafiestahan ni Inang Peña Francia. Buot po nyamong ipaisi na ang surat sa mga gusto magdulot nin pamisa, asin magtuo po sa burak para kiina makukua sa atubangan kan simbahan, asin sa opisina kan parokya. Collections for the week, August 7 to August 13, 2023. Cash receipts, daily collections, 19,767 pesos. Sunday collections, 37,234 pesos. Second collection for catechists and other formation-related activities is 12,946 pesos. Collection boxes is 8,153 pesos. Total collections for the week is 78,100 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mrs. Balang, Estrella Revilla, Ayan family, Ablon Dawani, Mr. and Mrs. Lita, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Hali po sa satuyang pura paroko, si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matinog na po ang nabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakamahan. Ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción.